Historia. Ñukanchi kawsaymanta. Palabras. Ñukanchi rimashkakuna. Hablemos la lengua de nuestros ancestros. Ñukanchi taytakunapak shimita rimashun. Hola amigos, bienvenidos. Los saludamos Sandra Martínez en la producción y Marta Santillán en la traducción de este acercamiento al lenguaje quichua. En la clase pasada conocimos la fórmula para preguntar el nombre de nuestro interlocutor. Es sin duda una buena forma de iniciar un diálogo. Si se perdió esta lección, no se preocupe porque enseguida la recordamos. Ima shutita kangi. ¿Cómo te llamas? Ñuka shutimi Sandra. Yo me llamo Sandra. Ima shutita kangi. ¿Cómo se llama usted? Ñuka shutimi Marta. Mi nombre es Marta. Aprendamos. Kausangichu Marta. Ari Sandrita kausajuni kikinga. Aliyami kani. Preguntar a otra persona cómo se siente es también una forma de interesarnos en ella y de saludar. Y en quichua esta es la frase correcta. Imanayata kangi significa ¿cómo estás? A este tipo de salutación debemos contestar de la siguiente manera. Aliyami kani, estoy bien. Mana alichukani, no estoy bien. Shina shinayami kani significa estoy medianamente bien o más o menos. Pasemos a la práctica. Imanayata kangi, ¿cómo estás o cómo está usted? Aliyami kani, estoy bien. Imanayata kangi, ¿cómo estás? Mana alichukani, no estoy bien. Imanayata kangi, ¿cómo está usted? Shina shinayami kani, estoy medianamente bien o más o menos. Diálogo. Tenga en cuenta estas frases para preguntar a otra persona cómo se siente, cómo está y para contestar si usted es consultado. Con gusto reiteramos las opciones. Imanayata kangi. Aliyami kani. Imanayata kangi. Mana alichukani. Imanayata kangi. Shina shinayami kani. Imanayata kangi. Aliyami kani. Imanayata kangi. Mana alichukani. Imanayata kangi. Shina shinayami kani. En la próxima lección. Cómo dar las gracias y cómo pedir disculpas será lo que trataremos en la entrega que viene. Dos expresiones fundamentales sin duda. No se pierda nuestra próxima audición. Tierra. Alpa. Hombres. Runakuna. Hablemos la lengua de nuestros ancestros. Ñukanchi taytakunapak shimita rimashun.